Phaing kaham joto no, mai ni mung khe Birendra Reang, ang khe bo motivational speaker, hing khe bo business ni coach ong tong ou. Ang tini sakhnari phinai chini how to achieve our goal, how to achieve our goal or dream. Bo khe part 2 ong nai, ang part 1 already upload khe pai nang nai study, abo part 1 nai pai khe bo nai phi di. Mami khe abo nai ye bo nai ye khe nang tre mane focus khe ye samung tangmai yang nai. Abo mo panda nang bo video nai khe abo part 1 nai di, bo khe part 2. Ska chini dream bekhe achieve khe man tui yang, bo khe part 2. Tini bo part 2 nang bujai khnari, mane formula khe ha dei. Abo formula khe kma phi PDCA. PDCA, P for khe bo plan, D for khe bo do, C for khe bo check, and A for khe bo act. PDCA mane plan, do, check, act. Mane plan, do, check, act chung bekhe bono use khe nai. Nini target tong ou, nini dream tong ou. Mane rom nini dream khe bo doctor, nung doctor bai nini already nini target tong ha doctor naima, abo ni pore khe nung plan la ha, plan la pai khe nung action la ha. TPA, abo ni tui ang bujai khnari ha, already nang khnari sa di, abo first video. Abo nai pai bo nai di, mami khe nang target la ye, je nang action la ye, plan khe, plan la ye nang je action lamo. Abo fail ongmai ou, abo bo panda ang tini bo tre khe formula ri ou, bo formula mo khe bo PDCA, plan, do, check, act. Bo formula no use khe chung 100% success ongmai nai. To nai di nang ni target khe bo nang khe bo doctor ong naima, doctor ong naima nang bekhe plan khe la ha, plan no. Abo plan no nung plan khemo ruh khe nung action la phuh wo. Abo action no nang tre bai kma ma khe nai, check ma khe nai. Success ong nai de ong ya. Mane plan to la phai ha nang kam pho khe tong action, mane do pho khe tong plan, do, check, act. Nang uchih abo no check ma khe nai, abo nini plan tui success ong nai de ong ya. Asuh no nang check khe nai, asuh no nang check khemo ruh khe nang tre bai ha nung plan set khe phi di, act khe phi di, act upon it. So, ma khe nai, abo nang plan lamo no nung check khe bo uchih pore, uchih tre bai ha plan la snam, uchih tang phi ou, uchih plan la phi ou, uchih tre bai ha tang snam phi ou, uchih check khe phi ou, abo dei khe tang di, tang di khe chung 100% je kunu samung wo chung successful ongmai nai. Mami khe chung le bo to khoman sa di sklang sai tang bu khe waiha bai chari lamai yan bo ska. Abo mi chini khe taoh khe chung khe koili di mi chung khe step by step khe chini khe success ong ou. Je kunu samung wo pho, je kunu samung pho chung aste aste se chini khe success ong ou. Abo bo ek ma phi chung kluh kluh se chini khe success ong phi ba abo bo panda chung sal porti kluh kluh khe chung tang di tang di abo ni bsing yo chung check ma khe nai. Chini samung chánai de chaya. Mami khe chini plan la pai pore pho plan mote khe samung tang ye chung check khe ya sing khe abo plan bai khe nini samung chaya phungmai ou. Romni nini dream khe bo nini target khe 99% mark la ye chung pass khe nai. Je kunu class phong tho nini aim in life khe 99%, 99% la man ba panda nung plan to khe pai ha. Abo plan mote ri khe nung samung tang, are pho abo plan mote ri khe samung tang pho nung success ongmai ou. Mami khe nung check khe nai nang nai. You need to analyze. Nung to test to khe nai nang nai kiska. Test khe di, after testing what you need to do, you need to analyze or you need to notice. Note. Abo ni khe mane nung to samo check khe pai hai sing khe mane check khe pai hai sing khe nung uchih tre wa act upon it. Tre wa nung abo no plan khe snam phi di, uchih tre wa samung tang phi di. Abo ni khe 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 100% success ong nai, je kunu zaga pho nung 99% ya, 100% pho lamai nai je kunu samung wo pho. Abo ni khe chung bo PDCA bo formula use khe chung samung tang nang nai, 100% success ong nai, plan, do, check, act. You need to plan, abo ni pore khe nung tang di, abo ni pore khe nung check khe phi di, abo ni pore khe uchih nung tre wa nai snam ye, nini plan no change khe di, abo ni khe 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 100% je kunu samung pho success ong nai. Aini bo video nai ye bekhe ma tong la, jodi se ha hing khe joto no share khe sa di, joto nini achaimo, nini sningmo, nini pal rao no bo video link no share khe di, WhatsApp dei, are khe Facebook dei khe. Bo kautma kha ye chung joto buskang wo yapri se ye chung joto successful ongmai ma bo panda. Hing khe plus nang like khe sa di, nang asuh no like ri nai, ang tre khaphang wo khaphang ba phaimai nai. Bo ni khe tre video kaham kaham snam bo panda. Hing khe nang joto aini bo channel no subscribe khe sa di, hing khe bell icon no se di, bell icon se aini sing khe nang notification mai song nai bini khe ska.